relasion avek lex-direkter, setadir Thierry Lagesse. Zordi, apre bann intans diskision ki finn gagne, nou bizin dir avek enn sans de soulazman ki mo pe anons zot ki finn tom enn lakor pou pey enn ex gratia payment ki tourn a la oter de 45 milion, ki reprezant enn pe plis ki 60% le montan ki bann travayer ti pou sipoze gagne kan zot ti pou pran zot retret. E nou fer enn zefor, bizin konpran ki sitiasion li tel ke malerezman, pa ti pou kapav dan sa ka de figir la pey 100% zot tan de servis, me avek zefor ki finn fer, sirtou par bann receiver managers, nou ariv a enn som ki reprezant pe plis ki 60%. Nou remersie, le gouvernman remersie bann receiver managers, biensir, kamarad Fezal Allymun, tou bann kamarad Palmar pou zot konpreansion, e osi tou bann dimoun ki finn ede pou nou ariv a sa lakor la. Ok? Ena bann kamarad ki finn rant lor workfare program, zot touzour pou kontign benefisie di workfare program tan zot pa trouv enn lanplwa. E enn lot zafer tre inportan ki mo krwar mo bizin dir li, le gouvernman resaman finn met enn mezir pou vinn an ed a bann madam. Koz nou ena boukou bann madam ki ti pe travay o sein de Palmar, mo reiter sa lapel la anver zot. Zordi, zot ena enn oportinite pou vinn bann fam antreprener. Alor, ena enn som de 500 000 kom loan ki done par la DBM san garanti, avek sertenn bann kondision, biensir, kot zot kapav rekonverti zotmem an fam antreprener, koumsa zot osi zot kapav